Sob manu ke welcome kuri ase, hui ase, who is against corruption. Aji Naga manu khan, youngster khan hobi, bura khan hobi, sob manu pra bhabna kuribole laga, sob manu pra etu opor te discuss kuribole laga ekta topic ani dia ase de. Kali ase 14 August, special day ase Naga manu khan karne. Kile? Etu moi khan ekbar question hudi sabo. Ketia ajikali social media hoa pra ajikali hi olop olop manu pra janibole shuru hoi ase. Etu ki ase koile tu Naga manu khan 14 August pe Independence Day koina observe kura etu bi ase. First te Naga manu khan moi khan janibo ni laga tu Independence Day kia ase, independent kia ase, freedom kia ase, etu bi ekbar moi khan question uthi sabo. Ketia India Independence Day 15 August 1947 te British government pra rule kuri thaka chari dise. Etia to India khan apni khan government apni khan bonabi, apni khan nijor constitution bonabi, law bonabi koi kena India ke chari di na 1947 15 August pra India ekta freedom country hoi kena ahi ase. Etu laga 15 August te mani ase. Eneka time te 14 August te Nagaland bi Independence Day mani ase. Hoile bi dangor question kia ase koile Naga manu khan pra janibole kun kun pra mani ase? Naga manu sob etu mani ase na nai? Etu bi dangor question ase. Ajikali ketia social media olai ase, moi khan kunba jaga te independence to mani ase, kunba manu mani ase. To eneka time te 14 August etu to Naga Independence Day koile to sob Naga koise koile to sob manu laga Independence Day ase na, na kunba individual, kunba individual group of people etu laga Independence Day ase? Etu bi moi khan sob bhabna kuri sabo. Ajikali etu question kile huti ase koile to, ketia underground faction laga, ketia Naga solution laga, etu kobo koa time te moi nisna, apni nisna individual manu moi khan bhoi ase. Kile kunba manu pra ki koi dibo na koi kena. Hoile bi etia public khan moi khan kunba manu te biya kotha koi kena propaganda kuribole laga nohoi kena. Etia tu Naga manu, Naga as one, moi khan sob etu la opor te bi discuss kuri sabole time pongji ase naki? Etu la opor te bi moi khan kobo lage ni? Especially youngster khan ke Naga struggle etu ki ase, etu moi khan kobole time hoise naki? Etu moi khan bujibo lage na nalage? Etu bi dangor question ase. Ketia Naga independent mangi kena alag country, alag state moi khan lage koi kena Naga freedom karne fight kura laga history kunba bura khan ke huta time te, kunba dangor manu khan huta time te, ekdam seriously tai khan eneka koi ase. Etia tak moi khan etu opor te serious nai. Ekta chutu video clip etu dia ase. Etu credit to etu video bona manu ke jai ase. Tai laga video link, tai laga YouTube link bi apni khan ke di dibo full kotha to. Hoile bi ekta bura laga, ekdam mon dukh tai laga, pithor mon pra ola laga awaz apni khan ke olop clip dekhai dia ase. Ama khan nisin dole India, independent do dibo bole bhabi kene, ama khan independent mangi kene tuk kuli kene kiman manu morise, aro kobole bi napare. Etia sob manu dikhi ase, Naga freedom karne, Naga independent karne manu bishi murise koise, history koa khan ekdam dukh paise koise. Naga to independent pabo lage de koina, aro independent pabole ase koa pra China tak, kut kut tak pedal belai kena, najana jaga te, najana manu khan logote larai kuri kena, aro life phelai kena, dead body tak bi uthabo napara jaga jaga te eneka struggle kurina, Naga freedom karne, Naga history karne eneka shuru kura laga moi khan etia buji ase. Eneka time te moi kila koi ase koise koile to, etia laga youngster khan, notun generation khan, Naga unity karne, Naga karne bhabna kura manu ase na nai? Na moi khan sob manu etu ke, etu faction laga, solution laga, etu opor te nakobi koi kena, moi khan bhoi hoi kena, ki kuri dibo na koa time te, moi khan etu janibole laga, najani kena ase na nai? Moi khan etu bhabna kuribo lage na nalage? Kile? Ajikali ketia Naga freedom koa time te ajikali public khan confusion te ase, especially youngster khan confusion te ase. Naga kotha koa tu kun pra koa hosa ase, kun la kotha te moi khan manibo lage? Ketia Naga faction last time, ketia NSCN-K Khongo group pra ekta contractor te eneka death penalty etu dise koa pra, etu ke protest kuri kena, etu opor te condemn kuri kena, Naga manu sob awaz kura time te ceasefire India laga etu team pra bi likha etu ke sa time te 25 month faction tu ase koi ase. Eneka hoa time te kun pra kineka koise koile, kineka unity hoise koile, kun la kotha ke biswas kuribole ase? Last time ketia NSCN mohan laga Naga army etu khan pra contractor te tai bia kam kurise na tai claim kuri ase. Etu opor te case tu moi najane, iman deep te jabole mon nai. Hoile bi eneka time te all Nagaland Naga individual khan pra etu opor te condemn kura dikhi ase. Kun manu Naga koise koile tu NSCN-K bi hobi, IM bi hobi, kuntu faction hobi, Naga manu karne kura laga ase. Naga manu karne kam kura laga, Naga manu karne utha laga ase. To ketia Naga manu nijor ama baba, nijor kokai bhai khan ke threaten dia ase, threaten dia ase, etu bia ase. Etu ke toh sob manu condemn kuribo lage. Sob manu ke etu ke monjur nai de. Etia recently ekta hi nohoi, Mokokchung phale bi ekta eneka tax collect kura la opor te eneka ahi ase, illegal ase koina etu opor te bi voice kuri ase. Eneka illegal tax khan, eneka illegal manu ke threaten kura khan etu ase koile toh moi khan sob etu ke condemn kuribo lage. Etu bia ke toh bia kobo lage, etu moi la rights ase. Hoile bi kuntu bia ase, kuntu bhal ase, etu bi moi khan bhabna kuri sabo bi lage. Kila koi ase koile toh, ketia faction notun olai ase, head GB ase, mohan bosti la council khan ase koina, etu group te, notun group te support kuri ase, eneka kuri ase koi kena, aro public moi khan pra support kura pra etia tak moi khan Naga iman divide hoi kena ase. Eneka ase koise koile toh, etia apni khan video te dikha, tai khan la sapna, tai khan la bhabna ki thakise, etu ke moi khan pongjibole paribo na nai? Aro tai khan ke moi khan respect, tai khan dukh pa laga etu respect kuribo na nai? Kunba manu toh etia bi mura nai, etia bi jinda ase. Etu khan ke moi khan Naga ajikali kut jaga te ase koina moi khan dekhabo. Kila koi ase koise koile toh, last time te faction eneka bhag kura dikha time te kunba manu pra claim kuri ase, government pra, Government of India pra crore crore poisa tai khan ke dia toh misuse kuri ase naki koina kunba manu social media te sida koa la etu bi dikhi ase. Eneka hoa time te public moi khan confusion. Kila koi ase koile toh, Government of India pra toh moi khan ke solution karne, moi khan ke Naga independent, Naga freedom karne, etu opor te kotha peace talk, framework agreement, etu opor te koi ase naki koina public khan ena bhabna kura time te camp banabole bi tai crore crore poisa dia ase. Eneka hoise koile toh sponsorship toh moi khan divide kuribole tai khan government pra dia ase naki, eneka bhabna te olai jai. Eneka time te kuntu manu, kuntu group, kun Naga individual, Naga karne hosa kotha koi kena utha ase? Bishi dangor bhabna kuribole ase. Kile Naga independence koise koile toh moi bi Naga ekta ase. Aro Naga laga history, Naga laga kahani koa time te moi bi ekta morom pra bhabna kura manu ekta ase. Hoile bi ajikali la situation te moi khan kote pahunchi kena ase, kot jaga tak moi khan kotha koi kena ase, etu bi dangor kotha ase. Etu karne aji iman deep jaile bi bia ase. Etu karne moi opor opor te koi ase, apni khan Naga manu khan bi bujibo naki koine moi bhabna kuri ase. Moi bishi jane koa nohoi, jana manu khan apni khan bi bhabna kuri sabi, moi khan sob discuss kuri sabi. Kiman jon Naga manu mori kena sacrifice kuri na ase. Etu opor te moi khan kineka yaad kuribo? Kali 14 August aha time te kineka type te moi khan etu 14 August te manibo lage? Kineka type te moi khan etu bhabna kuribo lage? Kineka Naga unity tu moi khan banabo pare? Ajikali situation kineka ase? Unity ase na ki ase? Points tu ki ase koile, etia koa nisina Independence Day mana tu kunba jaga te mani ase, public khan etu aware nai, especially notun manu khan aware nai. Ekta country te duita Independence Day bi mani ase niki koina in sob enaka bi bhabna kuri thakibo. Hoile bi moi khan sob Naga youngster khan especially etu opor te question kuri sabo, Naga unity karne, Nagaland karne, aro moi khan laga bacha khan karne ki rights ase, kineka thakile bhal hobo, kineka unity hobo, ekjon ekjon ke sukur chuli kena, ekjon ekjon ke bloodshed, nichu nichu bhai kokai khan ke morai kena, eneka na thakibo karne, Naga as one uthibo karne, kali laga 14 August, etu tu ekta din thakise de, ki laga din thakise, moi khan sob bhabna kuri sabo de koina, sob Naga manu khan ke ekta message share kuri dia ase. Galti howa bi thakibo, hoile bi apni khan etu ke maaf kuri dibi, correction line de, bhal line de lobi de koina request kura la kotha janai dia ase. Thank you all.